Il reste ainsi un moment, puis il pousse un cri étouffé et lève un visage bouleversé. Un seul instant, puis il tombe sur le sol, le visage réellement contre terre, et il reste ainsi, une loque d'homme sur qui pèse tout le péché du monde, sur qui s'abat toute la justice du Père, sur qui descendent les ténèbres, la cendre, le fiel, cette redoutable, redoutable, absolument redoutable chose qu'est l'abandon de Dieu, pendant que Satan nous torture. C'est l'asphyxie de l'âme, c'est être enseveli vivant dans cette prison qu'est le monde quand on ne peut plus sentir qu'entre nous et Dieu il y a un lien. C'est être enchaîné, bâillonné, lapidé par nos propres prières qui nous retombent dessus, hérissées de pointes et pleines de feu. C'est se heurter contre un ciel fermé où ne pénètrent pas la voix et les regards de notre angoisse. C'est être orphelin de Dieu. C'est la folie, l'agonie, le doute de s'être jusqu'alors trompé. C'est la persuasion d'être chassé par Dieu, d'être damné. C'est l'enfer. Oh, je le sais, et je ne puis voir la douleur de mon Christ et savoir qu'elle est un million de fois plus atroce que celle qui m'a consumé l'an passé et qui, quand elle me revient à l'esprit, me bouleverse encore. Jésus gémit au milieu des râles et des soupirs d'une véritable agonie. Rien, rien, va-t'en. La volonté du Père, elle, elle seule. Ta volonté, Père, la tienne, non pas la mienne. Inutile. Je n'ai qu'un Seigneur, le Dieu très saint. Une loi, l'obéissance. Un amour, la rédemption. Non, je n'ai plus de mère, je n'ai plus de vie, je n'ai plus de divinité, je n'ai plus de mission. C'est inutilement que tu me tentes, démon, avec la mer, la vie, ma divinité, ma mission. J'ai pour mère l'humanité, et je l'aime jusqu'à mourir pour elle. La vie, je la rends à celui qui me l'a donnée et me la demande, au Maître suprême de tout vivant. La divinité, je l'affirme en montrant qu'elle est capable de cette expiation. La mission, je l'accomplis par ma mort. Je n'ai plus rien, sauf de faire la volonté du Seigneur mon Dieu. Va-t'en, Satan, je l'ai dit la première et la seconde fois. Je le redis pour la troisième. Père, s'il est possible, que ce calice s'éloigne de moi, mais pourtant que ce ne soit pas ma volonté, mais la tienne qui soit faite. Va-t'en, Satan, j'appartiens à Dieu. Puis il ne parle plus que pour dire entre ses halètements: Dieu, Dieu, Dieu. Il l'appelle à chaque battement de son cœur, et il semble qu'à chaque battement le sang déborde. L'étoffe tendue sur les épaules s'en imbibe et devient sombre, malgré le grand clair de lune qui l'enveloppe tout entier. Pourtant, une clarté plus vive se forme au-dessus de sa tête, suspendue à environ 1 mètre de lui. Une clarté si vive que même le prostré la voit filtrer à travers les ondulations des cheveux déjà alourdis par le sang, et malgré le voile dont le sang couvre ses yeux. Il lève la tête. La lune resplendit sur le pauvre visage, et encore plus resplendit la lumière angélique semblable au diamant blanc-azur de l'étoile Vénus. Et apparaît la terrible agonie dans le sang qui transsude des pores. Les cils, les cheveux, la moustache, la barbe sont aspergés et couverts de sang.
Le sang coule des tempes, le sang sort des veines du cou, les mains dégouttent du sang. Il tend les mains vers la lumière angélique, et quand les larges manches glissent vers les coudes, les avant-bras du Christ se voient en train de suer du sang. Dans le seul visage, les larmes tracent deux lignes nettes à travers le masque rouge. Il enlève de nouveau son manteau et s'essuie les mains, le visage, le cou, les avant-bras. Mais la sueur continue. Il presse plusieurs fois l'étoffe sur son visage en la tenant pressée avec ses mains, et chaque fois qu'elle change de place, apparaissent nettement sur l'étoffe rouge foncé les empreintes qui, humides comme elles le sont, semblent être noires. Sur le sol, l'herbe est rouge de sang. Jésus paraît près de défaillir. Il délace son vêtement au cou comme s'il se sentait étouffé. Il porte la main à son cœur et puis à sa tête et l'agite devant son visage comme pour s'éventer en gardant la bouche entr'ouverte. Il se traîne vers le rocher, mais plutôt vers le sommet du talus, et s'y appuie le dos. Il reste les bras pendant le long du corps, comme s'il était déjà mort, la tête pendant sur la poitrine. Il ne bouge plus. La lumière angélique décroît tout doucement, puis elle se trouve comme absorbée dans le clair de lune. Jésus rouvre les yeux, il lève péniblement la tête, il regarde, il est seul, mais il est moins angoissé. Il allonge une main, il tire à lui le manteau qu'il a abandonné sur l'herbe et se met à s'essuyer le visage, les mains, le cou, la barbe, les cheveux. Il prend une large feuille qui a poussé justement sur le bord du talus, toute couverte de rosée, et avec elle, il achève de se nettoyer en se lavant le visage et les mains et en s'essuyant de nouveau. Il le fait plusieurs fois avec d'autres feuilles, jusqu'à ce qu'il ait effacé les traces de sa terrible sueur. Seul son vêtement est taché, et spécialement sur les épaules et aux plis des coudes, au cou et à la ceinture, aux genoux. Il le regarde et secoue la tête. Il regarde aussi le manteau, mais il le voit trop taché. Il le plie et le pose sur le rocher, là où il se forme un berceau près des fleurettes. Difficilement, à cause de sa faiblesse, il se tourne pour se mettre à genoux. Il prie en appuyant la tête sur le manteau sur lequel sont déjà ses mains. Puis il s'appuie au rocher, se lève, et encore légèrement titubant, il va trouver les disciples. Son visage est très pâle, mais il n'est plus troublé. C'est un visage d'une beauté divine, bien qu'il soit exsangue et plus triste qu'à l'ordinaire. Les trois dorment profondément, tout enveloppés dans leurs manteaux, tout à fait allongés près du feu éteint. On les entend respirer profondément, en un commencement de ronflement sonore. Jésus les appelle inutilement.